Сылгыһыт күрэҕэ Ньурба улууһугар республикаҕа сылгыһыт күнэ бэлиэтэнэр буолуоҕуттан 2017 сылтан ыытыллар. Быйылгы Ньурбачаан нэһилиэгэр ыытыллыбыт күрэххэ үстүү киһилээх биэс хамаанда күөн көрүстэ. Маннык сылгыһыт күрэҕин улууска тэрийии сүрүн сыала сылгыһыт аатын өрө тутуу итиэннэ ыччат дьону сыспай сиэллээххэ сыһыарыы буолар. Дьөһөгөй оҕотун өрө тутар хахалар буоламмыт бу сылгы иитээһинин, сылгы көрөөһүнүн инники үүнэн иһэр кэлиэнэ кэскилбитигэр бу өрө таһаарар. Сылгыһыт Сылгыһыт статуһун уоннаттан бу сылгылаах киһи, сүөһүлээх киһи оттон бу хаха киһитэ өлөн быстан биэрбэт буоллааччы. Именно оттон бу сыаллаах оруктаах бу күрэхтэһиилэр тэриллэллэр. Күрэхтэһии сүнньүнэн икки түһүмэҕинэн барда. Маҥнайгы түһүмэххэ кыттааччылар ыҥыыр тутуурдаах 60 миэтэрэни сүүрэн кэлэн ат көрүйэ охсон ыстаннардылар. Ол кэннэ аттарын сыарҕаҕа көрүйэн биэтэктиэккэ түстүлэр. Иккис түһүмэххэ сыарҕалаах күрэх буолла. Манна сыспай сиэллээхтэр от рулона тиэнилээх илин-кэлин түстүлэр. Маны таһынан үҥүү быраҕыы итиэннэ хомуур хапсаҕай зачетка киирдэ. Күрэх түмүгүнэн олохтоох Ньурбачаан хамаандата кыайыылааҕынан таҕыста. Иккис Бордоҥнор уонна үһүскэ Чаппандалар таҕыстылар. Хатаһылгы минүүтүм диэн кычыйы хааспыта минням. Онна күрэхтэһиитэ балтараа неделя буолла бэлэмнэммит. Үспүт команда иккедер уонна биир бэтэрээн эчиллэр уонна күнүн аайы киирэн Ол бииргэрэ буолбакка эрээри көрүҥҥэ барытыгар утарсааччылар да үрдээхтэр. Бары даҕаны бэлэмнэммиттэрэ буолуо. Сылгыһыт күрэҕэр зачетка киирбэтэх түһүмэхтэрэ эмиэ бааллара. Манна тыйдарга аҕыс сүүскэ уонна улахан сылгыларга 1600-кэ сүүрүү буолла. Маны таһынан ат айааһаһына киирдэ. Манна Ньурбачаан сылгылара чычаастарынан сөхтөрдүлэр. Сылгыһыттар биир-биэс харгыһа суох аттарын айааһаатылар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.